Halo, nama saya Tommy. Posisi saya sebagai General Manager di PT Wihadil. PT Wihadil berdiri sejak tahun 1975, bergerak dalam industri manufaktur sodium siklamat yang hasilnya banyak dijual di seluruh Indonesia dan ada juga diekspor beberapa negara di luar negeri. Perusahaan kami sudah menggunakan program Accurate dari bulan September hingga sekarang. Setelah menggunakan program Accurate untuk penyajian laporan keuangan mulai dari laporan hutang dan piutang dan laporan lainnya, perusahaan kami bisa melihat secara aktual perharinya. Kemudian untuk sistem penjualannya bisa langsung terintegrasi dengan persediaan yang ada di perusahaan kami. Terima kasih untuk tim SAC yang sudah membantu 2 bulan ini. Semoga kedepannya bisa terus dibantu. Dengan sistem SAC ini pekerjaan lebih ringkes, singkat, dan lebih jelas saja kayak per harinya lebih kelihatan. Untuk SAC semoga sukses terus dan lancar terus untuk kedepannya dan semoga lebih maju lagi ke depannya. Terima kasih.